Au mai, sauo i le mafutanga. Au mai, sauo i le mafutanga. Mafutanga, e whaalea nganga. Au mai, sauo. Tai mai se nganga. I le mafutanga. Pele o totoe e anisi o lou au ainga. O ila tōna ele ifa aolaina. O loutina. O lautoia ina. Tai mai lona lima. Pele o totoe e anisi o lou au ainga. O ila tōna ele ifa aolaina. Po o loutina. Po o lautoia ina. Tai mai lona lima. Au mai. Sauo i le mafutanga. Au mai. Sauo i le mafutanga. Mafutanga. Whaalea nganga. Au mai sauo. Tai mai se nganga. I le mafutanga. Lo usoe o te toe la pata i atu. La tanga luenga o le moli mauatu. Ia tawatu Yesu i seanga o fatalale. Li liu mai le leanga mai loa lona sese. Au mai sawo i le mafutanga. Au mai sawo i le mafutanga. Mafutanga e whaalea nganga. Au mai sawo. Tai mai se nganga. I le mafutanga. Ia whaatai tere lo mātou mai nei vaenga o le mafutanga lau whanau. Afe mai lau polo kalame le i le ai mainu ai mātou te whaatai le whaasoaina le i o polo kalame whelanu noa e lunga le i. Aleluia o le black forma lau whanau e pe ana whaasoa i awale manuia le i o utangata. E ano no ai fo i latou e o ngā lulue le au noa le i. Aleluia ina ia manu malo pe lau fio i mea uma le i e mātou te ia. Mātou walau fo i le bi inga fo i le whaamanu ma le whaane tanga lo fo mai. Ta ile nganga pa ia i mea uma. Sau mai le mana le toto i Yesu whaamanu ia le vasenga o le ei mainu ta matene ta matina au na lau fio. I umea uma i lo bi inga no Yesu whaaftai. Amene. Aleluia whatalo pa le tatou ainga. Malo le soifua ia malo fo i le malanga manuia. Aleluia, au lunga fo le tavale po e fea lava so se mea o iai fale whainga luenga ia ua. Aleluia, po tono le fale whatau back and save whatever. Fale olo e iai ia ngalele ia tu le atua, fisoso ne atu le atua ia te oe. Whatalo fo le tatou ofisa autu, Global Kingdom, ia i le sunga il whatonu. Man faltua malo so i fo aftai fo i mole pas mingo tato malu ta ya o fale nganga ni ia leli ia longo i tino matangi le wa ole afionga la vai ale to le afionga e ola o malue mai ia te tato ia fa aftai ma o pe le fa unga le tua fa au ti ute ma faiva haleluia ole fa na ole tua ia e moli le nganga whaaftai fo ile au tatalo. Whaaftai mo la au tatalo, whaaftai voltina ia aniva, tau fo i mela no poka lame.
tau whale tonu mai le leo le pokalame ia e whaftai te le lava mo lau tatalo si tia na i o tātou tina ia le li il tina fo ia ana tongia vi ia le li le tae ao mo le anora i o tātou pokalame ne misi atu ia te au si pokalame ia e whaftai te le lava lo tau whamarolosi whamanuia le atua ia te utou whatalo whatofo e le uso i mai tutuila Amerika Samoa ia ele sunga ia tanu wasa family le aingo tanu wasa family famalo le ono sa ima le fia i le li ia i le anga le lei o le atua ia i whaamanu yanga le atua haleluia fatalo fatofo i tamaita i mota Manukau City haleluia o faisina palasa i just tamaitimu ma te atu ia le hoko te atu ia olo ia i lava whaamanu yanga le atua i le olo nei siona whaaftai mo whaamanu yanga whaaftai fo mo le whaatalofa mai sio tātou ainga a iso se vaenga ia vi ia le li ia ole tala fia na o le tae au va ia pele lanu lau ava mo le lanu lau usi o lau whanu o le taulanga ia pia pe o le whaasanga tu iai le whaasanga tu iai lau porokalame lau tilo atu iai ia vi ia le li ai atu fo ile maunga o baea ile tafa mai nei palisi ma le anga ia nei lalo baea o wow loi mata o apa ula ia le li ia anga le le atua pa ia tu le atua fa manuia atu le atua haleluia ina o se mai fo il teine le mai Hawaii ta lofa Marita Crichton ma lo le soifu le tina tatalo ma lo i o tau whaiva lo filima ma lo tau whasoa ia haleluia whaaftai manuia fo ila inga nei ia haleluia ia ngā leile atua ila na whaamarolonga inisio le whaanau o lo whengai mamai haleluia o lo manuia le whaamanuia mai le atua i mea umalava laupol kalame ai mainu e mamao le ala ina le tatou te iei le vai aso tina tatou talatan nofo i tina taitasi ma tatou wava iai haleluia ma mai ai foi whaamanuianga te tele sa tatou wava i atu i lea taimi ma lea taimi noa mai wai pe o le tele o tina lea nga i mai le whianga inga tuai o ka tele o mesa whai e nai tina vi ia lele haleluia vi ia lea tua talawa Jimmy talawa Jay William i anga le lea tua mo o le uso i leanga i mai fo il nei tai au ia whaamanuia atu lea tua haleluia ngā luenga tutum whaiva ia i el manuia o lea tua mo oi praise tato fisili mua o le tatou fisili mua le tatou te le vai aso tina haleluia saule angelu fetau i malfine le fatoanga ala e moe le tama famaile o le tala ale angelu le afanau ya te oil tang me te faimana seri lo fulu mo malo talofa o le afanau ya te oil na seri ale atua o ai le fafine lea o ai le fafine ta ile leil nei fine fai fole timo le tai au ala le ave le vao mai ngale munga la e baba ai la le sala mai ana lausului ta na lau pono e ui an faima timu wai mātou a oisi mena mai ataltala ia matale la isil mali o tala Samoa famai wa timu mai ai a ono lau paongo ia ai esel nei fafine wa ai la le felo wa i fafo aleluia leo tele mai temo le tolua o mano le tinao Samasoni tato lua itali na le wanga i mai lunga haleluia anga i mai le tali mai Manukau o le tolua o mano le tinao Samasoni anga i mai tali mai Hawaii haleluia o le tolua o manoa praise God o le afo i mo mai manoa i lunga i tali mo mua le fo i mo atu manoa i lalo i tolua o manoa o le tolua o manoa le tinao Samasoni vi ia le li lua tatou tali tutusa vi ia le li ai mainu e mamao le ala
Anthony Tinao Samasoni por le ava manoa. Usu le fafine le tai au alae moe al. Alae moe al tamao le ainga. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ia le li. Praise God, praise God, praise God. Hallelujah, hallelujah. Ya faftai aniva faftai ta tai fo ile ngai mai ni vai ngole aso ia le tua aniva sau fo I ta efu ya angale le praise God. Lua fulu mo malo Tinao Samasoni. Tinao Samasoni. Ma warta totali. Ia le li. Ole Tinao Samasoni. Talal tus pa il tina mi o le lei. Oi ese wana maua. E sili lo na tau I penina. E eis foi upu fa mai ala po. E ala po il taiao. E ala po il taiao. E le moe moe noa aisia. E mo moe male anganga pa ia o ana fuafuanga e tele. E ala fai sa ili li taiao po ilana tatalo. Tinao Samasoni. E whaalua ana saule angelu. So asa utama loa ina wala tulfine na mafia na whapea ia. O ia langa whalango mga nguma I o waile o tele ale angelu. Ai o whaalongo ai o mwhaise miki ala kamalo. Sala ra salo. Sara la salo talofa. Ai e whaalongo mai o talatala noa atu le angelu malona to lua. Palongo mai mano pe iau. Me le usu so. E ai. E esse ale usu al fine le. Esse le usu al fine San Maria. Hallelujah so ko lua me au ngal fine le va fine le. A o le usu I al fine to lua mano teu fale ma ai me ale le mo le ai. Lele o sawe. Afana oi to oe whanau tama. Tori o tangata umaia le whape I le angelu o tangata na ta o tama o le fola folanga. O tangata na fola ia I le atua. Hallelujah. Ata fola ia le atua. E le ise me vape atu vape nei le asu taia e vape tutusa te mile na e mawhai ana aluti na ilo le asu e whanau ai. Whai na ilo o foi ia. Aya. A ole taimi masina, hallelujah. Mo ole masina, ole taimi, hallelujah. Mai le se fafine o atu taimi fapene I tau sanga le sfulua masina. Ia ole ata na ole fea ngai ngā le fafine mal ape atala noa ia ile atua. Ole tangata, hallelujah, ole mea na fola ile atua. Ole tangata o whaamanu yanga. Via le li. Ia. Hallelujah, praise God. E sele mana I ole tina pe na tina uma. Ala pol tai au. Ia le li ono tatou nofo inu mamao a. Na naifia ngainga ma lor soifua. Aftai mo le fatalofa. Ia le li. Io e sele mana I tatou sauni atu mo le whalongongo fo isfe au. Ta pena ina e naitina e moli mai e whingalo pa I o lo tatou. O le tātou ta mā oile lang ia, tātou tāpua, im tātou talo, manu ia le whai wālo filimo nai tina ia ma le whasoa ina o le whi aua le atua. I ia le li. Hallelujah. Praise God. Ua tau pe au mai le ainga. Tau pe au mai le ainga. Oi tangata e se fulu wha tau sanga o au auna I e tangata o le atua. Le atali o le atua ina ia lano nofo.
O ai tangata se fulu fa tausanga o auna ia li tangata o le atua. Pato ala no nofo. Se fulu fa tausanga. I ia le ali. Lua o le na se fulu fa tausanga so le kua le watali mai le angelu tau o Rasela. Ia tali mai foltene Hawaii o Rasela. Tina mai Hawaii Mareta Crichton. Rasela. Se fulu fa tausanga. Aleluia. Au auna i el tangata e fato ano nofo. Aleluia. O afafine o la pana. Afafine o la pana o la sela. Tai mai a, mai tene mai manukau tema. Sister Liu Faulatane, vi ia le li. O le fia tala no i fafine o ia ko porta malo al fafine le anga ia tu ele fisili o ai le fafine na ai faftai fo ile fa ingol tadia lomtua le tai le lomtua le mai kalilaia Iakopo le fapea mo Iakopo ale mana o mia le ingol fine langa le aso nei le tatou te anga i le aso tina ia uma tina o le tuspa ian tatou au mai i aso nei o le vai aso nei se tatou tilo fia ma tatou wawa i lo latou mata ngofie. Hallelujah. Sila sila ia i tina ua e se lona tono foanga. Mai atanu wasa family o le tamaita i o Rasela. Nanai Rasela ia mai fale la tai oka. Mana ia li. Aleluia. Mana ia li. Ia le whapea mai. Ia le tama o le vaingalu. Ia teine o le vaingalu o Rasela. Oi sole. Ole o sole a sole esele. Esele mo mia ia talent ngata o lato ainga ma le lato nu. E ui aina le anga Rasela la iai ai. Fai mai lava o le teine falatai o le teine o le vaingalo. Ua tali le tātou fesili. Ua tali le tātou fesili. Ia tau an fai matustusi ai le api. E ia le taimi e. Ia. Rasela mataulia ole ae tātou te tau aso oa. Ia ele se meleanga. Whapea o lea e fitu tausanga o Rasela. Ai le eise whaupunga whapea o le tuspa ia. Na auna Iakopo ia rapana lona le tamao teine ia. Ele na auna ona o lea ele ai mase maenga o le aunanga Iakopo na ta'ua isa na aunanga ia lea. Paua leo le mea watupu. Ua whaasese la pana le whaai unga o le la tia. E le tātou te wa aina a mea sese ana whaie e la pana le tātou wa iasuria le nei vai tauna a mea sese a le lautou te whaia ma ia Israelu a. O Iakopo le ata leo Israelu. O la pana o le ata leo suria tātou wa ie o ma le vai tau le nei leo tātou whaanongolongo atu. Ia e tau mo whaia e whaaleanga Israelu a. Neu tātou tilo ia iata wa aia. O le ata na o mai ai tangata i le whianga inga tuai. O lātou o langa ai. Ele i auna la ia Iakopo i se teine ingoa ia lea. Na le pautangata na au ona i ai. Ole le whape o teine papa toi sole. Whaftai whalatua. Mai whalatua o teine papa toi. Ia le nā, o le mea tonu nā e ta ua, o le ta alo i le polo, au wa ta alo i le tino a.
wale ta alo isina fast flower au ta alo le mepe ai le mata ia ai faftai ona ole tangata ole atua ia e lava ono sai pe fo stoi ina o ona nai ia e lava na ono sai ia vi ia le atua praise God ia e fai atu a malta malo wale to e fia ele mana o se matai hallelujah ala mo maina nai luma ala fo mai ele mana praise God a wa batule fa tu so inai lo ai mo le meole faia va matalia faia va le lei oka fa arifia fa ali le o mai lo na inga lango vi ia le tua na au ona morasela ai tolo ia le ai le po ia yo mea ia sa faia tambo le vai ngalu ila aso ia le atua ia e whaaftai tali le tātou sili sfulu whātau sanga e se le mānei o le au onanga a e se fo le mānei o le ono sai fo i o rāsela ia ono sai la ia Iakopo ono sai fo i rāsela ia wow me ia so ia e matua e se le mautu e le mawhaina whaapea e wo nei ala tolo a na nei fea pe fai ala tutu I fea ma watu ai ai fea a olaso ia esele manaia io e matua mautu mea uma na foi la fai foale nu osto ina ele fa pe mai o mena na fai tangata sale aula ia via leli ai mainu e mamao le ala ua mawala tātou tari se fulu whātau sanga o au onga ni ia leli au te ilo ana no nofoloa ina fitu tau sanga no nofoloa marasela oka se to atelios whana ua steni a rasela a ai teipi o whana ua Sara hallelujah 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 praise God ua o ona mea uma ua faia e lea tua ia te a wai onge ua o ona mea uma ua faia e lea tua ia te au ha ea li faia vale leile angelu tausol ea le ua vivi ima ia lo uso va talo vatu brother Gray vi ia le li ua o ona mea uma ua faia e lea tua ia tea ia wai ana lea ngangana wai lea tina ua tangi tau talatala whaapea hallelujah Mareta Crichton o Naomi ia talo whapula vinakar tintiti mai ai te mai le prongo ia Susana Fetalainga ma le tali Naomi patalo atu ia te oe le masiofo ale whawhiangainga ona e mata oi mata I pepe ia I rasela le sau mai fale po rasela le sau mai falatai Waftai mortali ia le li nana fiangainga Naomi chema o Naomi lo fulu mai malo hallelujah ainga mai Kalileia alofa atu Kalileia maletali hallelujah praise God ma asai bele oi se ta e talo ma pasta ia whaftai bol fai ia whaftai moi ma talo watu ila usuga le whawengainga hallelujah o wai mea ia leia tu le atua I fofuanga le reita yao hallelujah
Naomi mai sale aula. Mai a Florence, Naomi mai sale aula. Hallelujah, praise God. Ia. Ua o ona mea uma ua faia e le atua ia te au. Na o walatu male o atele a ua fo I mai mare masa e sae. Hallelujah. Io talana Naomi a pe on tato ilo fo ile atina o mea uma tato te au mai I tato fisili le nei aso. On tato to e te patu ina itina. Hallelujah. Tato te patu ina itina ia male fa au penga ina fo yo ila to wa ta pena o le mana onga mai ai ina ia fa pe uma tina a ia le Florence Naomi mai sale aula ia le o tali mai fo yo Naomi sa mai sale aula wole sa fo mai fa la tai hallelujah o sa mai ia o tangata na o tele le faso e side bokalame ia o fai au na ia le to info I fata ita ia to masai pele le awali ia le praise kada ai mai no e mamao le ala ua tali tato fisili o Naomi a to livo le leanga fo la na fautua mai na onge lole no petele ema aua ete tu ua petele ema a land of bread and honey. That is God's bakery. Hallelujah. Ole fale falao ole tu awote tu ua Naomi to le fota alofa. Awa ete tu ua le fale falao au le lei ole atua. Ole ingoa o petele emma. Hallelujah. Ia leli. Awa ne ipongi sala uwa aipe o Naomi. Fai mai a ole tolua tutulo I lunga oloa. Taimi o pulea e Moapi, taimi o Famasino, tusi a Famasino, taimi tonu lea, ole tupu o Moapi po ekerona e po elingo maloa a. Ia ua ba atu ua alfa mai ua ala na o maili onge mo le taimi o le onge, e ala na onge le nu o le atua. Ona o le leanga wau, ona o le leanga o e ala na ta onge fa leanga. Hallelujah, ona ua ta vai vai e baba ai le tuspa ia. Io tilo ia me la te loa e manuia ala mona o lo to lo te lo I fea to I Australia to I America ko e wa foi Australia o le mea e kasi a wa e tau nu lo I New Zealand le fea wa o te tau tala ula to ia I le lofa ia te o to a tau nu e tele na vai fa pe kele kupe kele mea e ka ngo fie a no o lo atua o le atua e fia sisila ia te oe malou loto. Na e lato foilea, ia ua atili ai foilo utu e fia. Alo nao le abato e sau e tusi e ole manai o ine. Manai a fato ai vai. Manai a fato ai tilo iai. A ole o langa saunga le mu marton. Olo iai le atua. A ole ufo mai le atua e te alu Australia lo. Ele fa pela e latu Australia e fa pena le o langa. Io tu sa tato wo solo va pea hallelujah ba ai lo le me o fa manuia mai ile atua danga au mai ile atua le onge ia te oe au mai ile atua ia te le onge io se ina ia pupula o ta mata ia o ta ilo atu le atua ma na famulianga e onge ile tino a o le atua ma na famulianga ua tili pe o le tala ta vita ua tau masua la ui pe te lau mai mea o le la ai ena no fa so atu afa pena hallelujah langa le ua utitiro ia o le toa tele o tangata ia ua fa pena o no fenga solo ia le nesi tangata e watu lolo na uso I opo ai la mana o atu e no fata se atu tongi la to fale fa pena hallelujah watu fo ile tausu ese ngaluenga ia tawola I benefiti wa alisimena ia e loa o telo I tato we ola I benefiti ma me fapea hallelujah le nkako taxi New Zealand le nkako taxi Australia ia manuia tato mai fea mai le atua nofo ai tautua New Zealand ia malia le lau ele o New Zealand hallelujah ma company ma mea uma ma
government o New Zealand I lau malue vi ia le atua o te fisorasola vi ia le ali amini pe o Naomi o se fe au le leina amai a Naomi ona ele ipopole ilona to alua ele ipopole ilana fana ua topu lo le manuia to e fia fo ia va ilona atua ia le la ua tia ile to alua tia I mare fana ua la tala na ua o ona ele faingofie ne alu ele fana ule to alua haleluya mana ia fasangatu e fasangatu atu imata to alua la le ia le atu ai le ia lo tilo atu praise God ia le au valongo ia Naomi ia le tua pana tatu tilo ile ia o le mea sao ana na tauna e o to o Naomi haleluya o to e fiaru foi Australia le mela ia I tamaiti ale wa no foi New Zealand ia fa manuia atu le atua ia te oe fai lau tatalo fa tai foi mo por kalame o lo mau atu ai oe ele o se mea fai ngofia e fa tai na e mau atu oe mafuta ile atua I oe poe fatu fatalofa mau ai lo manuia e so ni foi o por fia Australia la e se fanau ia le foi la tele au mea mai se fanau langa tinale le o mai la fanau e fa tai atu ia te ia e ulaina leo mai ai lafo mai le mea lafo mai la utupe ia mai se mea ia fatau sa mea ai e te fia iai aleluia awa e te mana o te anu le mea ma le mea awa se mea faaftai ile atua a o e tauna e latu I New Zealand o lo nofa I nei ia ele le satano nofo I nei ia ua faaftai lo loto ina ua maua lo ua vanoa e te vafuta atu ai siau whanau whamunu ia le atua ia te oe ia le ai pau mea ia le anga le lei o le atua Io o New Zealand o wai atua o maua mai le city seni o lisi au wai ngari to sifi o wai o maua mai city seni New Zealand ia ua le ma ai whale lei e sele mana I o lau tautua tautua I le mea ua e iai ia e whapena fo ia maua ai whamanu ianga le atua e sila mai le atua ia te oe ia whaftai, tai Susana, whaftai whangaina o oe le atua, o manuia oe le afine, o te alofa tele mo oe le afine, anga le leise Ivane, oe le whalitua, hallelujah, praise God, manuia le nei i aso, o tato visi le so, au tali tato visi di talofa ia Naomi, o ina o Naomi le ia o Naomi le na tula ia le whala bila. Aiva aifo il whamanuia ngā le atua ele I loa e mata o Naomi. Ele I loa e mata o Naomi ea hallelujah wasauni a ile fafine le tangata e avatu ele atua ia Naomi le fafine o Ruta e faima na tama o se teine ele I whanau ilo na manava a o se teine na whanau mai le nganga ile atua na ave moia e tausi hallelujah ele ngata fo ile ma fa oli ina ia I se pepe o le to ala fa au tama o le keriso manu malo whanau e poasa ma Ruta o le tama o peta whanau e o peta o Yese na whanau le ulua I tupu whale anganga na tō fia ele atua mo Israel hallelujah o lea ua autu I ai hallelujah lo tātou taula inga mara tātou waba ai o le ngafa o tā vita e whaavavau e ala I ake riso Yesu ai mainu mamao le ala manuia le sao tina ili ta pena atu tina nai tina ia tātou te vava ai tātou te whaalongolongo pe iai ile manongi ma le sosia ma le tamao a inga o nei tina a esele aulele
O ai le tina le whapea o le tina tatalo. Ma ai iaila na tamateine oka. Ba e tatalo le tintiti. Hallelujah. E whatatau leo langa o lon tina. E follow ai e tilo i ai lon tina. Ua o i lon tina o le tina. Oka. Oka se tatalo. Ola e lana tamateine whailo na to alua whanau mai ai. Hallelujah, praise God. O ilana whanau uma e tatalo tamaiti uma. O ina abea ma apostolo ngā ruenga le atua aisia o tina e ola i tatalo. Hallelujah. Ia le li, anga leile atua i le. O ai le tofine lea. O ai le fafine lea e tatalo le fafine e tatalo lana tamateine o ilo nā talii wa faima apostolo. Hallelujah. Ia le li tina tatalo. Faila na tama ma apostolo. Hallelujah. Faima lima taumatau le apostolo. Ona o le tatalo. Tinao li tia, mai le angelu tau, tinao Timoteo, Eunike, malana tinao, malona tinao, loi, mai ainga i manukau. Hallelujah, oka, tina e selemana i o le tatalo, e selemana i o le ainga i o le tatalo, o tato i ai fita uni ma whaingata. Ai e selemanongi o i luma o le atua i lo uta ua, o le loto whaftai ma le loto whato ese, tatalo mo lo ainga tatalo mo utua ia me se tato watu ile atua i ana whamunianga. Mike Eunike, Susana Eunike, ia le atua. Maya Susana Eunike, maya Mike Eunike, Anthony o loi le tina, o Tito malona tina Eunike. Ia le li. Ia tina fo io Tito. Vaftai, tafuna America Samoa. Hallelujah. Ia. Ele ai se mela se ai fuau lima. Ile tuai mai o le supo. Hallelujah, o lele isau ai longa wa malei fo mai langa le sa faisa lana po kala mel tai au utale mau al po kala me sia u to fine ya tanu moa ia vi ia le li praise God. Isele mana yo le ola tatalo tina ola tatalo fa ta ilana tamba tatalo le tintiti. Hallelujah, ai o le teimi o Timoteo wa vala awina o kana vala awina le tamaititi ona o maftanga tatalo ai Paulo. E alu watu wa yamar tamaititi lea wa talil tatou vesile o Eunike. Hallelujah, le tina fai fata ita inga le lei tina. Hallelujah, o mea tatou te fata ita ia le soifuamur tatou wola o tatou o yainei. Ia, ele akar kavalea kafungani. Praise God. Ia. Ai esele mana ia amareta Crichton Eunike faftai tatalo originana esele mafuta tatalo tina nei te wa familia tatalo te lolo to fia malo to oli nisi foi o to mana onga wo to ta no fiatu pe ato te tango fiatu au mai na fiatu ai le atu ai sau tangata au mai le ngata foile o ala ese fisosoani matato iloa ele tu lafua ina i tatou wele atua e malutia i tatou wiona a awa lofa ia i lenga lei o le atua ia i le pa i le atua whamanuia i leo langa talo ma le soifua tatalo. Hallelujah, o tina ole ekalesia, praise God. E tō le tau pou tala lea e tō le tau pou o ai le tau pou e whatatau i ai le tala Isaia. Whanau mai tama. E tō le tau pou. Hallelujah.
e tō le tau pou whanau mai le tama, o ai le tau pou lea. Leu tali mai Gemma, Maria. Ya, na. Hallelujah, ya sa olele ya tanubasa. E uso lele ya tito ma Timoteo. Hallelujah, praise God. Tamba na ola i tatalo. Maria tinao Yesu ma ya great and Marita great and tine ma Hawaii. Hallelujah, faftai Maria mailano o isole. Na alpa wala Maria mailano na Maria la etu ilu man farsa pope. Hallelujah. Ia, ma fa mana ya fo ete ilo ai ma esila fi ai. Hallelujah. Ole ata Maria ole ekalesia le atua etele ola fa pete tatalo Maria ete alu ise oli. Anga etele o fa alongo ile upu ale atua. Maria le tinao Yesu fa aftai grey. Hallelujah. Ete alu ise oli langa le tala tus pa ya o ete ifo ise mea o le langi lunga po se fa tusa i lano nei le langi nei au ete ifo iai. Ta watu ia te oe olo e faia lea tu langa po ai lava sa uo po se ainga. Hallelujah. E te le alu i le langi i se Maria. Na olo walu i se oli langa o le ete a keinsi na wai alu ia Maria. E te le alu ia Yesu. E te fai mai o le tina o le ali e le o whaapea malituspa ia. I se tala e ta uai o Maria o se ala ma se upumoni ma se ola. Hallelujah. Tali mai kalila ia. Hallelujah. Sister moe malo. Tina o Yesu. Tō le tau pou whanau le tama. I ia le li. Praise God. Hallelujah, hallelujah. Le fu tato wa el nei vai tau e vai lungo penga ta whailangi ia. Le wata wa imisa mai te o tele. Wata wa imisa mai ia. Ia le popele ia i nei i o i Vatikana. Ia ua, iai mea te tele tupu mai iai. Ia e tato tilo. Hallelujah, fa mai o le tamapa ia e tasi le tamapa ia na o Yesu Keriso. Na o le tamapa mai o ia Yesu mai e tasi le tamapa ia na o le atua. I ia le ali, praise God. I ia le ali. Tō le tau pou i sei am ta upu e fitu fai upu e suman whaftai na o iai. I sei e fitu fai upu e suman whai tō le tau pou whanau malitama i ngoa ia Emanuelu. Hallelujah na winga wa ia te i tātou le atua. Praise God. Ia lewa Maria Matoi. Kamalo. Whaftai Anthony. Hallelujah. There was. Tō le tau pou o Maria Anthony. Tali tātou sili. O le profetanga prophetic. Hallelujah. Verse in the Bible refers to Mary. E whatatau ia Maria. Hallelujah. Whatatau ia Maria. Le tō tau pou Maria. Maria ele i. Hallelujah. Ele i whaia son tō lua whamai le angelu sole, ele i sau kange, o ke le iloa ngā mea o kange. Nā olo la uoala le te fia whai ua toa ia i le poto e ka muta. Hallelujah. Ai mate le ino nofo mastanteine le ia Maria, ia e. Ia le atua whamai o le toi le anganga pa ia. Le ua tātou to toa i taimi uma ua em. Hallelujah, e manuia ai, ua o manuia ai. Hallelujah. Hallelujah, wa tātou mamafa ma tātou tama tele ono le mamalu o le atua ma le leo le atua o whātou muina i tātou o le toa le ekalesia i le anganga pa i o le ata o Maria o le ata o le ekalesia. E
e whanau wai, hallelujah, le whaoratanga, e whapena oe, once e tīngai, e ala na e tīngā whamali tusi pa ia, mo le maua le tusi, hallelujah, mua le pēterum tau pe whāro na whai upe a elua, o le tangata ua tuku le angasala, ua tuku le tino, hallelujah, e tīngai le tino, ua tuku le angasala, ua tīngai le tino, ua ave ese mea sa ola i wha le tino, ai ola wha le anganga, vi ia le lii, o Maria ia langa ele fa usuani nga faoni a o Maria praise God e te vai le luka ile nga fatau ile nga fatau tau le tino o Maria le amata mai ata mo o mai na ia Maria saulo fa usu mai Maria na e vai le ia nga po ile ngorto ina na mara tamana le fa na ua ia vi ia le ia le nga fala ile ya mata yo le ngafa tupu hallelujah amata malita ma ni ia le li ina amata mai apro amo ia sawa iloa ia mawalo ale ngafa le taule tino le mawa mai el tina ni ia le li tato ilo le kalesia le tu Maria la le ia ite mo ina le luka a ile ngafa Yesu po luka e to lupo le luka e ia na ia la ia le li hallelujah a o Maria, hallelujah, o lona tupu anga, e tupu mai o Maria saula a ufai atuala le talalea. O Maria o le atali o tabita ingo ia natano. Ese ale profeta, ese natano le profeta. A o le atali o tabita ingo ia natano. Hallelujah. Le es e ile ngafa na matauria o le ngafa Solomona. Le sau tau mai ia Josefa. A le ngafa le sau ia natano. Ia na le paulana tangata lo tenglong i taimine o natano a ai mamao ala saunga ngafana le sauloa mo mai le ngafa ya Maria fisota i mai Maria mai Josefa o le atali o tavita ingo ya natano e fana o le ngafa le sawa tauma ya Maria ile ngafa le hallelujah atusia Luka a o le atali o Solomona le ile ngafa le tauma ya Josefa ia le li praise God. Ia le atua. Ia. Hallelujah. O le isi a tātou fisili e selemana ia a. Selemana ina ua tusi o tātou ngafa i le malo le atua. Ua tātou ngafa i le malo le atua. E ala ia Yesu ke risolo tātou wali i malo tātou faola. Ia o tas fisili. Hallelujah. Tātou baba. Ai ia i matilo tilo ia i praise God. Hallelujah. O ai le fafine. O ai le tua fafine o tavita e lofa e tavita i siona tua fine le nala ina maila na whanau. Na maila na whanau whai maana tai au. O ai le ingoa le tua fine o tavita. Hallelujah na abela na whanau ma toa mua po tai au mua o le malo o Utah. O ai le ingoa le tua fine o tavita o se tina mi o le leil teine lea. Hallelujah. Ya e pe ye tele ai ni faasea ye tavita o lua na hallelujah praise God e fa na wolo na tua fine ona matauli o tamaiti o le toto tamaiti so o lo lato tama matauli so sitina o le tina ia o le fa ile lenga o le pepe o le ola atole hallelujah o le tama ia na fa wai ye pe ole na moni mau mai ele i mea umala bali tuspa ia ma wa whaelo e moni ma wha maoni i ia le atua praise God hallelujah o ai la le ingoa o le tua fine lea o tavita e ona lana tama o Ioapo ma apisai hallelujah ma le tama o Asaeli Anthony Tanumasa hallelujah tali mai America Samoa Seruia mai Tanuwasa family Wai le ngor to fine o tavita.
e ona tamaiti ia o Ioapo. Tali Susana, tēne o le Bronco, whare tua, o le masio whare awhengainga, Seruia. Tali mai foli tina talo mai Hawaii, Seruia. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tolu tatou tali, Anthony, Seruia, Susana, Seruia, Mareta, Seruia, Luafulu, Seruia, Aimainu, e mamao leala. Hallelujah, hallelujah. Praise God, praise God. Seruia e ona lana whanau o Ioapo apisai ma asaelu eise sevi ona vai whaftai tema ua tali tatou fisili o Seruia o le tua fine lo tavita e a waua ia i tavita i siona tua fine lea paule mea o ta mau ta maiti e faisina hallelujah faisina ula babale tele ia leli ia e whaftai o le tua fine leo tavita o stina fai mea lele o mafu angale le tua fia tavita o ta maiti o apisai ma Ioapo hallelujah praise God e fai mataitai au ele imatutua le whanau o tavita le teimi lea wa al whanau o tavita o taitai au na tauna i le nu o Israelu ele imatutua le whanau la se on tua fine lea hallelujah na tele i tofia ma iase i si o whanau wala uwaenga le o sama ma Eliapo wa i te o tele ia ea lea tatou te ilo ea mi o le i tele le teine lea ai ala na whapea leo langa o le tama le o Ioapo e so o ilon tama ia e tele ana i ainga e tau whafoe na i tina pe o Seruia ia e whape na foi o tau tina o lo tau whafonga mai ia e whale tonu a tele o taimi tatou whanau na e se winga o ta mai whai a la tau whanau e whaari e lo la tau fia toa ma wha mai a koe kupu mai me venga fusu ia na whanau le na Seruia hallelujah le lale leio Israelu e fia ia i tavita e ui lava ina e whale tonu na la tutama ia ele i to fia whatasi mani whanau o ni uso a tavita ma tau leo le siata li o le si uso a tavita le ana na mafua ina tupu le whalawe lawe ia tamara walu whaitala le anga ia amanono io na tapa tango loa tau amanono whaile tonga fiti le sa wailon tua fine whaisana mea ai a le la wha amalosi amanono ia le ia i maseisi o whanau na tofia e tavita ilo e tavita leo langa le anga o na uso ia le alia e maile nei tua fine malosi o ia o se tua fine wha malosi le ainga i siau tua ngane amu ien tua wha fine wha pea e pe o Seruia tu la i mai o lato uolanga ia e uia ina whainga tafo le tamalo ia e tau mawhaia le lofa le tua ngane hallelujah tu la i mai le foe o le malo ma le whaau unga le atua vi ia le li ia hallelujah praise God anga le le atua o le tatou toi fesili le nei vaenga o le aoli anga le iatu le atua ina watale tasi sa monei a le watale sfumalua i tonu ni usila hallelujah o ai le fafine e se foi ona winga le fiasili na alu ma ave lana whanau i a Yesu fai mai tuku leisi le i tuta matau tuku leisi le i tuta wanga vale ia moni ai o lai alu i a Yesu ai le mea lai alu ai
ua mana'u ia sili ala na whanau I apostolo uma ma le auso uma me ko alati talofa o ai le fafine lea Yesu te mana'u I lo malo tu o la utama I le tu tamatau e tu o le stamaititi le tu tau vale o ai le ingoa le fafine lea leu tale mai le ainga mai marukau Sister Liu whaolatane o le tinao Ioane ma Iakopo o le to'alua o se putaio o mana ia tali ia le li whaftai te talo whaftai fo I mo le tali wa au mai tasi le tātou tali o le tātou to e fisili le wanga iatu Marita Crichton to'alua o se putaio ia ele mana ia le whaftai te inga atina Haleluya ya mane fo lo na ya na una uta inga ia tutupula na fana wela nga esele fainga le malo le atua ma Yesu o ali yo no ese wali ta ila to wa o to wele fa pena o se fia sili fai ma o to au ona se fia moa fai ma o to tua ia le watale mai ia tema o Salome o le uso Maria ma Marita o Salome o le to'alua o Septaio Anthony Salome le ava Septaio ma ia Anthony tanu basa po e fatu talofa lava aftai mo le agai mai ia le li praise God Hallelujah tato to e fisilio le nei ia o oli Hallelujah o saul fafine ma mai lana whana o le mele fie lo fine o no le tato te anga ia tu ia so tina ia le o le neiva yaso ya lu fo ia afia maua mai sau fesili se tina e fesili mai ai I le taimi o le tatou pokala me ai mai inu e mamao le ala e te whatua mai lo se fesili ia no utu le ai batu tatou wa ai fatasi ai I lau fesili haleluia mai sau fesili winga I tina haleluia te fesili mai mo I tatou uma ia tatou ngala susana fatalainga a Salome haleluia Faftai mo sa finga fo nei da jema fa mo ia tu fo ile tu ele matali tato ofisili o Salome o le uso le o Maria le uso Maria Marita no mai ya Yesu mai vai tu la fa na ia fo se me na fai me ta malo wali ngola wali o le fanda o le au fai titili I failing pi furu lele tau ye le ola fa pena la tama tau le fa fine o le uso Maria ai po fai fo el tamano ale ai inga ia mau lunga ka ko inga e tau la wali o la uso fai titili ia pe ini nga fa pena ia fa tula I me va pea ia le to ia sa fesili mo le vai asol nei ia tapena pena mai haleluia tu tai out fesili mai ai tato fesili uma te fesili at foi ai foi sa fesili tu fesili ai fai tato fesili mai lunga o tato upenga ta failangi ina ia foi le fa manuia na ia le tinana te fesili mai ai ia mai tato te tofu tali ia ma fa manuia ai le atua praise God ia whamnuia le ato tali tato fisili o le fine o Salome haleluia o ia le na latu mana na whanau ia o le tala na Yesu e le whapena le malo le atua se fia sili fai ma outou au ona haleluia o se fia mua fai ma outou tautua whamnuia le atua i le ainga o le whatotua ma le ainga o le aimainu le ainga o Keriso Feiloa il talo lima ile afiafi. Amene.